Herkese selamlar. Neredeyim ben? Bilin bakalım neredeyim? Kumlarıyla ünlü Pasifik Okyanusu'nun hemen kenarında şahane evler olan bir yerdeyim. Böyle bir yerde. Bir tarafımda deniz var, okyanus. Bu tarafta da göl var arkamda. Ben de tam ortasındayım bak. Gölü de görüyor musunuz? Şöyle göstereyim size. Burası Carmel. Bay Area diyorlar buraya. Buranın en ünlü kasabalarından, en şahane kasabalarından bir tanesi. Şu arkamda gördüğünüz yerde biraz arkada Clint Eastwood'un bir çiftliği var. Yemek yiyorsunuz, brunch yapıyorsunuz. Rezervasyon almıyorlar. Gittik bir brunch yaptık. Caz müziği çalıyordu falan. Tabii güneşin altında kavrulduk, kalktık. Ama güzel miydi? Yemekler güzeldi. Amerika'da tabii work and travel'la benim gibi gelenler genelde şunu fark ediyorlar ki nereye gidersen git 3 aşağı 5 yukarı aynı yemekleri yiyip duruyorsun yani. Menü bir geliyor. Menüde 3 aşağı 5 yukarı hemen her restoranda aynı yemekler var. İşte geldik buraya, açık büfe vardı. Neyse ki dedim. Güzelmiş. Dün de Carmel'in öbür tarafına gittik. Şu anda bu taraftayız. Arada böyle bir kara var. Şöyle göstereyim. Şurada öbür tarafta da beachler var. Maviyle biraz o tarafa gittik. Orada gördük falan orası nasıl diye. Bir ıslandık. Ayağımızı bir okyanus suyuna soktuk. Ardından da geldik. Burası hani Big Little Lies var ya, Big Little Lies. Büyük küçük yalanlar olarak mı çevriliyor bizim şeye? Onun aslında işte çekildiği yerler biraz daha aşağılar. Big Sur biraz daha aşağıda kalıyor. Biz de tam ortasında bir yerdeyiz. Vadinin ortası gibi yakın bir yerdeyiz yani. Tabii şimdi bir okyanus kenarında yürürken Kenan'a dedim ki ne dedim anlatayım Kenan? Abi işte CHP var, işte şu var, bu var. Dedim ne diyorsun ya? Şimdi ben CHP'yi mi konuşayım şimdi? Muharrem İnce'nin ne olacağını mı söyleyeyim yani? Baksana abi şöyle bir şey de ne CHP'si, ne AK Partisi. Gelmişsin cennet gibi bir yere yani. Acaba Muharrem İnce ne olacak? Ne bileyim ne olacak abi. Olan olmuş zaten yani. Muharrem İnce'ye buradan bir haberim var. Muharrem Bey sizi pek istiyorlar gibi gözükmüyor. CHP'nin içinde bir grup. Artık kimse o grup bilmiyorum. Siz daha iyi bilirsiniz ama bir katakulli dönüyor yani orada gördüğüm kadarıyla. Evet CHP'den bu kadar. Abi bizde de işte güzel deniz var. Akdeniz şahane falan ama böyle dalga yok bizde de yani. O yüzden sörfte geri kalıyoruz yani. Tabii insan böyle bir yerde ne kadar küçük olduğunu, şu bütün meselelerimizin ne kadar aslında ufak tefek olduğunu daha iyi fark ediyor. Çok abartıyoruz bazen. Bazı şeyleri çok kafaya takıyoruz, çok büyütüyoruz. Aman Allah'ım dünyanın en büyük problemi yapıyoruz. İnsan kendini Konya valisi gibi hissediyor yani. Var ya öğretmenler gününde öğretmeni azarlıyor. Niye biçim oturuyorsun? Ya koskoca valisin, koskoca öğretmeni aşağılıyorsun herkesin ortasında. Daha yeni böyle bir olay oldu işte. Yalova'daydı değil mi? Bir öğretmen intihar etti. Yine bir vali azarı çekti. Yapmayın arkadaşlar. İnsan isteyen istediği gibi oturur. Bir öğretmenin nasıl oturuyor, valinin karşısında nasıl duruyor diye mi değerlendireceksiniz? Öyle herkes el pençe divan mı otursun yani, dursun yani. Nasıl oturmuş olabilir ki bilmiyorum da görüntüye baktım. Bu mu mesele yani şimdi? Bir kalp kırmaya değer mi yani? İnsanların kalbini kırmak çok kolay. O kalpleri tamir etmek, yeniden o kalpleri onarmak çok zor. Bak, geçen gün dedim ki Mahmutpaşa esnafı gibi toptancılık yapmayın kardeşim dedim. Mahmutpaşa esnafı bana mesaj atmış, mail atmış. Cüneyt Bey sizi teessüf ederiz, kınarız. Mahmutpaşa esnafı olarak sizi severek seyrediyoruz. Niye bizim örneğimizi veriyorsunuz? Ya herkes çok alıngan ya. Espri olsun diye demiştim yani. Ne diyeyim yani? Kötü bir şey demek istememiştim. Elon Musk biliyorsunuz. Elon Musk da işte buraların çocuğu. Öyle diyeyim yani. En son hani dalga geçmiştim ya adam lansmanda cama taş attırıyor hani. Demir bilye attırıyor. Kırılmaz denilen cam kırılıyor. Biz gülmüştük. Hepimiz dalgamızı geçmiştik. Sonuç ne oldu? Sonuç 150 bin kişi o araçtan almak için sipariş vermiş. 150 bin.
Bizde neden Elon Musk'lar yetişmiyor? Bizde olsa adam bak bilmem ne diyeyim. Adamı çoktan asmıştık bile yani hani. Oy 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 oy. Islanmayalım şöyle. 150 bin kişi, 150 bin araç satmış, daha sadece lansmanı yapıyorum. Baba biraz fazla geçiyor bunlar ama bu sefer. Çocukların da en sevdiği oyun budur yani hani. Yani şeytan diyor atla sörfüne Cüneyt. Git yüreğinin götürdüğü yere. Tuna Kiremitçioğlu'nun şarkılarını dinledim. Dün akşam oturdum otelde sıkıntıdan. Baktım Tuna 15 kişiyle mi 19 arkadaşı. Ah! Korkuttun beni be! Ben de kim bu çocuk diyorum. Çorabını çıkart bari. Çıkart çorabını. Sakın ıslatma bak. Sakın ıslatma. Çıkart çorabını ver bana. Allah. Ver. Ben de senin yaramazlıklarını anlatıyordum arkadaşlarıma. O çorabını da ver. Niye dersin acaba? Sakın yaklaşma. Çok dalga var bak mavi. Alır götürür bizi valla. Olan bana olur çocuğumu kurtaracağım diye. Abi çocuk bununla oynamayıp neyle oynayacak işte. Bundan daha iyi bir oyun mu var yani? Şimdi ilginç bir gelişme oldu. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık yarışı var. Biliyorsunuz 2020'de kim başkan olacak? İşte Cumhuriyetçilerin adayı belli. Trump olacak da Demokratların adayı kim olacak? Onlarda da kıran kırana bir mücadele vardı. Özellikle Bernie Sanders ve dörtlü çete diyorlar. Dörtlü ekibin işte Alexandria Ocasio-Cortez'in başını çektiği bir ekip var. Bunlar daha çok sosyalistler. Amerikan sosyalizmi diye bir şey çıktı. Bunun mensuplarılar diyebiliriz. Ve kendi aralarında işte debate yapıyorlar. Yani tartışma programı yapıyorlar lideri belirlemek için. Bütün bu tartışma programlarına da katılmayan bir isim var. Bloomberg. Milyarder bir adam. Yani Trump'ın 10 katı daha zengin. Bloomberg TV'yi biliyorsunuzdur ekonomi şeyinde. Eski New York valisi. İşte o ilginç bir şey oldu ve dedi ki 34 milyon liralık bir reklam kampanyası yaptı ve ben de demokratlar adına bu yarışa katılıyorum ve de dedi Trump'ın karşısına çıkacağım. Bu şimdi çok önemli çünkü Trump bir milyarder, bu da bir milyarder. Şimdi milyarderler milyarderlerle mi acaba kapışacak diye bir konuşma tartışma geçiyor. Tabii demokratların içinde de o sosyalist rüzgar, Bernie Sanders'ın başlattığı sosyalist rüzgar bakalım nereye dönecek? Yani milyarderlerin şeyine mi dönecek? Tabii şu önemli. Burada görüyorsunuz şimdi bazen öyle oluyor mesela. Ahmet Davutoğlu parti kuruyor diyorlar. Diyorlar ki parayı nereden buldunuz? Ne gereği var? Bizim gönlümüz var. Öyle olmuyor işte burada. Adam ilk girdiği gün 34 milyon dolarlık reklam kampanyasıyla girdi. Burada her şey şeffaf. Kime ne kadar yardım yapılıyor? Nereden geliyor para? Nereye gidiyor? Önemli. Yani bir adamı koltuğundan da eder, rezil de eder, vezir de eder. Bu anlamda önemli. Biraz önce Elon Musk'tan bahsetmiştim. 150 bin tane sipariş aldı diye ama bir yandan şunu da unutmayın. Adam ilk gün hisseleri %11 mi düştü ne? 864 milyon dolara mal oldu adamın ilk günkü bu cam kırma meselesi. 864 milyon dolar nedir kardeşim ya? Altı üstü bir camı kırıyorsun ama lansmanda kırıyorsun. Dünyaya da rezil oluyorsun. Bir başka ilginç bir makale okudum. Vedat Milor Hürriyet'te yazmış. Bizim Türk halkının pide sevgisini. Uzun bir yazı. Cumartesi günü. Fakat pideyi çıkart, demokrasi koy. Dört dörtlük bir hiçbir yazarın yazmadığı bir tartışmayı yazmış diyebilirim yani Vedat Milor. O yazıyı da okumanızı tavsiye ederim. Hürriyet'in Cumartesi ekinde son zamanların en elektrikli yazarlarından bir tanesi Vedat Milor tabii ki. Onu da inkar edemeyiz. Kimse de inkar edemez diye düşünüyorum. Yine Edward Hooper var biliyorsunuz. Burada Amerika'nın yalnızlığının ressamı diyebiliriz. İlginç bir şey yapmışlar bir müzede. İşte o müzedeki bir salonu Edward Hooper'ın bir şey gibi yapmışlar. Tablosu gibi. Hatta işte kalıyorsun otele çevirmişler. Bunlar hep Instagram işleri. Öyle belki de hep Instagram. Instagram herkesin kimyasını bozdu. Herkesi alt üst etmiş durumda. Belki de gerçekten bu işler Instagram işleri. Zaten ne geliyorsa başımıza Instagram, YouTube'dan geliyor. YouTube en son Enes Batur'un videolarını yüklemesini yasaklamış, bir süre cezalısın demiş. Şimdi yeni kanunlar çıkarttılar YouTube'da. Diyorlar ki çocukları korumak için artık eskisi gibi herkes, her YouTuber her istediğini yapamayacak. Biz bunları denetleyeceğiz ve gerekirse yasaklar koyacağız. Koymaya da başladılar. Daha yürürlüğe girmedi ama yürürlüğe girince bir de buradan New York'tan çok ciddi para cezalarının geleceği de konuşuluyor. Evet, bu da ilginç yani.
biz YouTube yayıncıları için de önemli bir eşik diyebiliriz. Mavi'ye dedim ki düş önüme Mavi. Ne diyordum? Tuna Kiremitçi, eski romancı, yeni isyankar rockçı. Uzun zaman ara sıra denk geliyordum Spotify'da. İlk kez oturdum şöyle bir dinledim. Güzel bir şey yapmış, düetler yapıyor. Genelde de kadın sanatçılarla düet yapıyor. Ya da arkadaş çevresi tamamen kadınlar. Erkek arkadaşı yok Tuna'nın yani. Gördüğüm kadarıyla. 15 tane düet var, hepsi kadınlarla. Güzel, benim bir itirazım yok. Yani üstelik ben Tuna'nın müzisyenliğini romancılığından daha başarılı buldum, açık söyleyeyim. Reklamcılığını bilmiyorum. Vay vay vay, şu dalgaya bak abi. Patlat şöyle arkamızda şöyle bir. Hiçiz ya. Şöyle okyanusun kenarına geldiğiniz zaman bu duyguyu çok iyi, çok güçlü hissediyorsunuz yani. Ufacık birer bir şeyiz işte. Biz karıncalara nasıl bakıyoruz? Öyle bir dünyanın içinde yaşıyoruz. Çok abartıyoruz kendimizi. Çok fazla dert ediyoruz. Çok fazla sıkıntı yaratıyoruz kendi içimizde. Türbanlı kadınlar dans eder mi? Instagram'a fotoğrafını koyar mı, koymaz mı? Ya bize ne? Neyi tartışıyoruz yani? Vay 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 vay. Burası çok güzel bir vadi aslında. Bakıyorsunuz San Francisco'dan başlıyor ve ta Los Angeles'a kadar giden bir vadi. Buraya Route 1 diyorlar. Ve benim böyle bir yıllar önce yaptığım bir yolculuk. Eğer otoyoldan gitmezseniz çok eğlenceli, zevkli, güzel bir yol. Hatta biraz Big Sur tarafında bir tane otel vardı. Böyle bir hani hayat boyu kaldığım en iyi otellerden birisiydi herhalde. Post Ranch Inn. Adı da hala aklımda, bak unutmamışım. Güzeldi yani. Mavi'yi yakalayan aşk olsun. Islanmadan götürebilirsek büyük şey olacak yani. Islansın çocuk, ne olacak yani? Islansın. Gel Mavi! Oturma oraya! Islaktır orası, gel! Baba yüreği. Islaktır yavrum, üşütürsün, karnın ağrıyor. Mavi'nin olayı da bu, koşmak böyle. Koşsun. Gel! Hadi gidiyoruz. Ne oldu? Ne oluyor? Oğlana oturma diyorum, yatıyor. Bu kadar otorite sıfır yani bende, gördüğünüz gibi. Gel hadi gel. Evet, 2-3 duyuru yapıp yavaş yavaş bitireyim isterseniz. İlki 22 Aralık'ta İstanbul'dayız. InnoGuard'da bir söyleşim olacak. 15 Aralık'ta İzmir'e geliyorum. 24 Aralık'ta da Ankara'dayım. Ankara Palas konuşmalarını yapacağız ama Devlet Opera Bale'nin sahnesinde yapacakmışız sanırım. Böyle bir 3 ayrı yerde herkese açık konuşmam olacak. Bir de marka konferansında konuşacağım. O da ayın sanırım 19'unda. Kalın sağlıcakla. Şimdilik buradan Carmel'den size anlatacaklarım bu kadar.